joto khulumkha Tiprasa rokno belai khakjangma sibai te hamjangma joto Tiprasa rokno Tini Tripura People Foundation ni bisingtwi tini sing Hyderabad haste go Tripura People Foundation ni bisingtwi Satnagar area e darga area go kaisa survey conduct khaijaka survey meeting conduct khaijaka je Tiprasa rok sing bai haksal tongmani borok bai joto no sing malayani hinai o meeting eba survey meeting conduct khlaijakmon tini te sing belai ne khatungmai jak tini sini new members sini Tripura People Foundation ni new members te sini Tiprasa rok sing bai loger goni bangi ready ngoni bangi te joto no ang Bubagrani Mung sini Tiprasa rok no sing joto no haigeno sing je jaga pha tongthong Bangalore Chennai Hyderabad Mumbai joto no sini Tiprasa no ang Thansa tongoni bangi ang khabai khubai kobongunar go Tiprasa to phalong lip Bubagrani rong lip joto no hambai Tiprasa! Tiprasa! Tiprasa!